नोंलाय मायागोना नोंलाय खायाव मागा नोंलाय हामजा मातेरे मागोना नोंलाय मोथां नायफा जोंना फियाव नायफा लामाखौ मारोना आफा नोंलाय मायागोना नोंलाय खायाव मागा नोंलाय हामजाक मातेरे मागोना नोंलाय मोथां नायफा जोंना फियाव नायफा लामाखौ मारोना आफा लामाखौ मारोना आफा आफा नाना सिनि आंलाय खावो सुरिवै ताना आफा नाना सिनि आंलाय खावो सुरिवै ताना आनि लामा तंसा नाना सिनि से सुरिवै लामा ताना आनि लामा तंसा नाना सिनि से सुरिवै लामा ताना Sini berkau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunino Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hidia Sak, Jesukano Suridi Sandi, Kabui Hopung Sapung Sandi, Mangla. Sini langma kaksangmo tongmani asom sa tongthogyawo thangai mano kaham tongmani asom sa hamya angai mano sini langma tini tongphano khana grai angai thangmano aboni bagi kaitoni ganani kagyakhe tongnani nangosung Pandani pela wo olangmani khorang pandano nai tonai jotto khapani takhukte bukuk sona ang haina hai hamjakma te chibairawi tinini olangmani khorang pandawo lam sokjaphiyo belaike hambai narok jottono o pandano naimani bagui te kaitoni kok thairokno khnaragui srangragui bukhawo choi narokmani bagui hambai jeng teibo omhaike khnalainai buskangni salobo tinike jeng khnalainai Zakaria bijab remchi 4 tangsani simi tang 4 jorano tui chini langma khaksangmawo tongmani asom saklaye tongthoyawo thangai paimano aboni bagi jeng kaitor baimang tongnani nango kaitor simise sini khaksangmang tongthokmang bo jengno o khaksangmang tongthokmang reply tongoi mano jeng khnaiman laika jora hamya phrobo kaitor bini busharokno yakariya
Bomuthangai narugo tei naruknai sak sorayo dophawo tongna ringya chana ringya khe tongkhang khe kaitoni bus wo chwng maklainai. Aboni bagui chwng tongkaham tongui kaitor bai mang tongnani nangano hnai chwng tini khwnanani thangui tongo. Phaidi o kok thairokno twi chwng tabuk kaham khe salainai tei srunglainai khnalainai tamo khe puila rwchapang tangsa swkang khnawi bwkhano tiyar khlailaigrana. Khnawi tongnai khapani kichingno ang tinini olangmani khorang pandao anthani sa sobra Jisu Kristoni mangka tharbai haina hai khapang yapari lamsok japhiyo kiching tinini pandao khistang khnalaibano tei sranglaibano smai kasamni Jakaria bisap rem chibrui ni tang sani smith tang brui jorano tiwi khnawi tongnai khapani kiching seng puila sakang Jakaria bisap rem chukuni simi rem chibrui wo tuma chang nuglainai abono chang khnalaigra siwana oro chang rem chukuni simi rem chibrui jorao nuglainai kok diari hilik marokno tiwi sajakma kok rem chukuni simi rem chisa jorao Kristo puila o hawo phaipimani kok chang nuglaika rem chini simi rem chibrui jorao ke chang nuglaika Kristo tei waisa o hawo phaipimani kok chang o bijapno khak tham khe khagui mano te abo haikena khagui kubo khanalaika khaksa khe nokmung kaichi khak naikhe laiboma khak tham khe diari rokni helikma kok o remsi brui khe changno
Kristo tei waisa ohawo phaipimung tei boni bugra hasnam phaipimung no tei जों सानाय फोरोंनाय जों गाहाम खेनो सायमान लायना नांनाय अ बेरेमनि बेबा ककथाय ककदियारि तै ताबक जरा नांफाया खगजा आबनतुय साना थांखि अ बेरेम ख्रिस्टनि बुग्रा हानो तैविसे सानाय पाइथाकनि सालनि कक्से अमो खनाय दनने खापानि किथि जों पहिले सिगां खुक ताङै नालेग्रासियानो जाकारिया बिजाब आराम सिब्रिनि तां सावतमा सैजाक दं अर जों सैजाक न किथि नायदि सुब्रानि साल फायनाय आ सालो नरकनि बिसिङो नरकनि जे तंकरै सेकजागै बागजागै थांनाय नैजोंरो हनै नुग्लायो अर जों हायनोहाय आ सालो ककथायनो मानलाय फिअखा जों अ बेरेमो बतां तां सानिस्मि तां था जरावो नुग्लायनाय जेरुसालेम जप्र खक जागै बैनि यागो सकमानि कक्तमा न आबनि उलो बतां तां ब्रैनि स्मि तां स्नि जराव खे जों मानलायनाय ख्रिस्टनि साइसुं ख्लाय फाइमंनि कक्तमा अ बिजाबनि गुबुन बेरेमरावखौ बो जों आ ककनो नुग्लायखा तामोखे जों अर अमनो तैवैसा किसा आलका खे नुग्लाय फिने सानाक्लायबो टेक्टो कतो निचराबाय जेरुसालेम बैनि याको सगै मं नि उलनि कक्रो गुबुन बिजाबरावखौ खे जों नुग्लायबो आरोनि नांगौक मा कक्लाय जों नुग्लायबो फियक जाक मं फाइ मं बो आरोनि नांगौक मा कक्लाय जों नुग्लायबो तै जाकारिया बनि बरकनो खा बाजारना बागै कक दियारि साव तामोखे अरो सुब्रानि सालनि जरावो बेलाय खायरकमा सिंसा ख्लाय नुग्लायनाय जों जुएल आ सुब्रानि साल न तैवै तमा साबा बसावो आबो पहर उंग्लाग मनाक मासे एनाय नै बसाव आबो मनाक सावै जेंबनाय खनामै तनानै खापानि किचिं सुब्रा जिसु ख्रिस्ट पयतो ख्लायनाय बनि मथानो ओ हानि खागै मुलफिलेति साइटलांमानि यागुलो ओ सुब्रानि साल मनाक सावै जेंबनाय आ जरावो बररकनि खातुंमं गरै ओंमं ते चुबामं गरै ओंमं न आसुक दर ओङै तंखा सासे साइमान लाया खालायनाय जों आ जरावो बररकनि खातुंमं गरै ओंमं ते चुबामं गरै ओंमं न आसुक दर ओङै तंखा सासे साइमान लाया खालायनाय जों नायदि सुब्रानि साल फायनाय हनै जों खक नांलायखा थाइचिङो अमो बसकांनि सालनि ककसे तावबो ओंयाखो सुब्रानि साल बफ्रंनाय हमाले सुब्रा जिसु ख्रिस्ट जेफ्रु बनि पयतो ख्लायनाय मथानो अहानि रसावै मुलफिलिति साइट लांनाय आबुनि यागुल ट्रबो अमो जेंबनाय मथा अहानि खागति साइ तलांजाकमा यागुलो ख्रिस्टनि आरि टेक्टो कतर तुबुनाय हायुङो ताताल खाकसांमं तुबुई रफायनाय स्रापसानि बागै हायुंनि बररक खेबा पयतो ख्लायबायनाय बनो आ ख्रिस्टनि आरि खेबा बिसि साइसा तुबुनाय नै बररक बाय खाका जागाना तामुखे आ ख्रिस्टनि आरि बिसि साइसानो तुबुया टेक्टो बाय टेक्टो कतरनसे तुबुई दंगो खनाय तंजानाय खापानि किचिं आ बिसिसनि रमै टेक्टो बाय टेक्टो कतर आसुखे दरंनाय ते साना कक्रै सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सिमिसे खाकसां मंबाय तंथकमं
bisi saisa ni jorao tobonai Kristoni ari sekang phainai bokhe tekto bai tekto kotor na tobonai khaksang mung tongthok mung gărui afru tamokhe aboni yagul dro bokhe subra Jisu Kristo o hawo khaksang mung tongthok mung toboi phainai khnawi tonjani khapani kiching tomong nang a subra Jisu Kristo ni bisi saisa ni jorao molo tongwina ni musung khangkhe tabokno Jisu no poito khlai rukdi hakinang aro soginai Zakaria bisaprem tibrui ni tang ni usung thanglaichwana aro sing sijak no tamni hinba ang bebak dofano chobani bagui Jerusalem no kebengui bazarona bagui thumnai abubai kamiyung arirokni yago ungnai bebak nokni manai khwnui rok sek projaknai phia bwrui chrai rok romfre jakbainai phia kamiyungni kaisabo khaksa borok bwini hawo mathang bainai haki tongruk janai rok kamiyungni reklai ro horjak bainai nichoro sijak noklayo khnawi tongnai khapani kiching omono paithak ni bagui Jerusalem chopro khogui yago najak mani asuk naithothok khnathok ya omo arirok o kamiyung no yago nai pailekha haki Zakaria bebak dopharok hanai samabai angkhakao aro bebak dophani engui basanairok tongnai nei khnawi tongnai khapani kiching salsa borok Jerusalem no kebengui basa bonai basa bobainai haki borok kamiyung no chopro khogui yago nai pailaibainai baksakhe khari yoknai bo tongnai Petrani holong thai rawi snamjak kamiyung rogo afru borok kharbainai nei angle makhakao masadabu khari yokna bagui kaham thaino ungnai nei mawan sugo Kristo bisi snichiwo taita sopro khokphai pru borok arona khari thangui yokbayo borok masadawo kharkhebu masada hor bokhok peroma bai sokomor paijagonai angmawan sugo Petrani holong thai rajak kamiyungno thai ungwana nei yoknani thai Zakariani bisingti belai khairokma singsa kok pasakha kamiyung najagui paikha nokrok ruksajagui paibekha manui khwnui rok najak paibekha tei bwrui rok kheba romfrejak baikha o portham rokno Zakaria oro sawo khnai tonjani khapani kiching omo bophroni kokno ang tabok sawi tong hamale tekto bai tekto kotorni jora phruni kokse Zakaria sekang salangmani tabok bo nangphaiako salsa abo nangphainai khnawi tonjani khapani kiching subra Jisu Kristo no poito khlaiya borok afru belai tekto manai tekto asuk doro khe manbainai tei sana kokrui khnai tonjani khapani kiching a tekto bai tekto kotorni jorao Jerusalem haino hai arirokni yago klaifinai tei kaitorno siniya kaitorni thani bwkha kifilya borok rok afru belai khe tekto manbainai satokjak bainai bwrui chrai rok kaham krung khe matongbai glak tei borokni manui khwnui tongmarok najak paibainai Kristoni ari bai khnai tonjani khapani kiching nang aro tomungno sogui jaknani no kirikha hingkhe tabokno bwkha slainani chora subra Jisu Kristo tabok bo no ano chungcho tono naisingui tongo boni yak phologui boni thani phaidi nei khnai tonjani khapani kiching Jisuni thani phaidi Jisuno poito khlaidi nini sumsok bebak tongmano yaphari rodi bono
nang sujaknai kathar nai te nang subra Jisu Kristo puila tekto bai tekto koto ni sekang mothano tisa phaipru rosa phaipru nang bo khop jagana abose poito khlainai rokni bagi belai khe khna thokma kok tabo khe jeng Zakaria bisap rem sibrini tang thang thangnai sibani oro jeng sijak no kiching apru subrai kaitor ongkhornai hakhe chobani jorawo choba nanglai tui ata pharok bai choba nanglai nai nei chongro sijak no lai kiching omongkha phiyogui mothangnai sa phaikhlai tongmani kaya omongkha borok salgra baini salsi baini salka baini tei salthang baini chobamung manlaya anglaiwi tongma chora tamokhe subrai Jisu Kristoni aroni se borokni chobamung phainai apru hayung bai nokhayung no snamnai sani aroni se borokni chobamung phainai khanawi tongnai khapani kiching tini nini langmao nini nokhungo nini mothao nini kamio nini hao chobamung nangbiani mannai borok rokni aroni dina mannai ihi nangmani manya nangbiang mannai hamale nokhayung bai hayung no snamnai kaitorni arosen nang asakni chobamung mannai aboni bagui kaitor bai kwrwngwi tongdi kaitor no tapukdi takjak mutai rokno khulumwi ta tongwidi sumsok khlaiwi ta tongwidi a borokno tui khogwi phiyokna bagwi subra Jisu Kristo baithang ohao phainai khnai tongnai khapani kiching jeng tabokhe Zakaria bisap rem chibrini tangbrio thanglai siona oro jeng sijak nogo hakhi a salo boni yapri a tui thaifang hathaini sakao basa phainai abo Jerusalemni salka bai phaiching klaio a tui thaifang hathai hake tui thaifang hathaini ha salka bai phaiching salthang bai phaiching phuar jagwi thangwi pathor korma kolokma engwi thangnai hathaini kaisao khaksa salgra bai phaiching tei salchi bai phaiching norjagwi thangnai nichingoro sijak noglaiwo Zakaria bisap rem chibrini tangbrio khnai tongnai khapani kiching subra Jisu Kristo phaiphinai bo o tui thaifang hathai sakaono yapri kaphai phinai yapri ro phaiphinai Zakaria boni yakung hnei samani abo bo subra Jisu Kristoni soi yakungni kokno no sawi tongoro boni yakni kokno bo saya subra Jisu Kristo ohano yakarwi kasai thangphru a tui thaifang hathaini no bo kasai thango chukhabo boni yakung rogo khili kaijakni mari tongo tamokhe a yakung tui thaifang hathaino yakarwi thangkha bo haino hai a tui thaifang hathai wo phirogwi phaiphinai samung bisap rem sani tangchi sao jeng srai srai khe sijak noglaiwa abono tuiwi bo kasawi thangwi tongphru borok khorok nei borokni ganao basalai phaikha borok hai nei saka o Galili song norok thong thong khe tamo wngwi nokha phaiching naisiklaiwi tonglai nei borok sungjaklaikha norokni aroni chukna hao tisai tlangjaknai o Jisu Kristo kiphili phaiwana bo chukno hao thangmano norok nukma hai kheno bo kiphili phaiphi wana nei borok sajakha jeng okokno samung bisap remsani tangsi sao sijak nolaiw kiching omo buskani salo angnai bufru subraini salo borok tekto manlai sogui tongma jorao
paithak ni bagui jefru Jerusalem yagon najak painai apruse omahai nai salkabai phaijingni o kok thai ahai no klaisa kokya nang nokwani elembago Israel sorokni chubamang abo kisa khene salkabai phaisingni phai dekha haide gichi jongom hai khemangno noklayo Israel sarokni chubamang borok jefru man layo salkabai phaisingni borok man layo aboni bagi borok Jerusalemni salkabai ni doglamno belai khe bori layo tei rangchakni doglamse hsa holai sio borok a salkabai phaisingni Jerusalem kamiyongni doglam kotorno Ezekiel bo jengno sao borokni chubamang salkabaini phaisingni se phayo nei a okhnai dang khabani kiching jeng elembak kaham khe naisomui naikhan khe abo haikhe no jeng Israel sarokni chubamang salkabai phaisingni no phaimani nuk layo borokni soi chubamang subraini arni se phayo tamokhe tabuk jorao okok diari nasen nang phayakho khnawi tongnai khabani kiching ni chubamang bo haino subrai Jisu Kristoni aroni no phayo jeng salkabai phaisingno no phungokhe sal no pasaman nugo tei abono Kristoni mari khnawi tongnai khabani kiching nini chubamang bo haino salkabai phaisingni no sal pasatui khe phayo Kristoni aroni khnai tongnai khabani kiching nang Kristono tapukdi nang boni yagromui tongdi nang boni chubamang mannai boni hamari mannai asuk simia nang bobai phiok jaknai mothang jaknai sumsok sui rojaknai oro jeng sajaklaibo tui thai phang hathaini goro agi ni hai tonglak nei bangla kotor phainai tui thai phang hathaini harok norjagui thangbainai khnawi tongnai khabani kiching tabuk a tui thai phang hathai abo belai khe holong thai sor thai rok bai mangse kuplang hathai kuchukma tui rok kwrui tei tongthok ngya thai tamokhe jefru subrai Jisu Kristo aro yapri rokphainai yaka sephainai aprukhe a tui thai phang hathai hakepleng ngei thangnai naitothok pathor kwarma ngei thangnai tei aro tuimuk kwbangma wngnai tei aro jaga kwbangma jabra bobra khrangsajak wngnai Jerusalem wngkha hathai mamang holong thai sor thai mamang jephadigi lam rodi belai kodru kadra khnai tongnai khabani kiching omo haikhe subrai Jisu Kristo boni bisi sai sani jorao khlai phainai kiching nang subrai Jisu Kristo no poito khlaidi nang a tongthok thaibo nang soguinai sungtini asuk no khnalai krasinai buskani pando jungtebo kaitoni kokthai tibi kam salnai sranglainai tiponi hamari yasaklainai kaitor nangbai tonglangsi hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui jeng pandani paithak bukhao sokphailekha jeng tini khnalai marokno tai kisisa salaibui pandano mothakbon bukhak thanglaibana jeng tini ni pandani bisingtui srangman laikha kaitorni bus kotor bwskango phai tongo aro yokna bagui tiar ma ongthai jeng nei jeng khnalaikha jeng taibo khnalaikha o sungsaro tongsak jorao tekto birman jengjal phaifruo bo kaitor bini bwsarokno ahaino yakar rwya khibiya jeng taibo khnalaikha kaitor soi bini jorao chini bagui samung kotor khlaibui tongo tei khabo khlainai bo chungbai tongkhangkhe khatungmung mano hamyani kahamo slaijakmung manlaio jeng bo bai tongkhangkhe bebagono kwplai ongo
tai keplai engnai jeng kaitor bai sederi tonani nango abani bagino phadi o kok thairokni bagi jeng tabo kaitona hambai rolainai tei suribui pandana mothangba khak thanglai suana surinai afa kaitona no belai ke hambai nini kok thaini bagi nini kok thai jona haina hai tinini pandani bisingtui srunglai mangni bisingtui phan ruokha bakhawo katal khlaiui khaksangmung khasrangmung tongthokmung rophio khanini kok thai aboni bagino no belai ke hambai pandanai tanai jotoni ni busarokno tinini o pandani bisingtui nini kok thai manmano naragi mannani bakhaw chui narak manani chubadi afa tei nang samahai nang phringmahai khlai tomanani chubadi te afa kaitor pandanai tanai nini busarokno podre pod jengjal birman hagbeng yakni phiyawi tongdi tei bemar kotor kotorokni yakni phiyawi tongdi afa nini thani borokno yapharo chini sakmang pholabe bagi yapharui surima jisuni mung boisana amen belai belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sung jottono o pandano naitomani bagi jeng panda pairlaisnai buskani panda jeng hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonasitheng hambai haidi thangnai panda sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha si khonanai khapangni kichi phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe subraini salo subrai bo hathayo yapri ruphainai hanai sakaria remchibruini tangbroyo sa a sinai hathayo b olive hathayo c carmel hathayo d sion hathayo khapangni kiching o sungmarini saklaimung khonapungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hake nung bo apply angi manwana kok naya borokni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komornai kok khanai borokni langmawo khe hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai
Asai faide no no yasa na pan kare ya fana mangsa kare tong khai tong ani kha jishna asai faide Satia ngayna ani khap singo nang tong khai jade tong khai to ani kha jishna asai phaide no no yasa na pante ya pana Hãy subscribe
जिसुनु आसाय फैदे नोनो यासा नापांत याफना मंसाते bekabuk sao nang asay faydi ang hai song nana nang khosa faydi lang mani satya nenu hani khap singo nang tong thai jai tong thai tong जिसुनु आसाय फैदे नोनो यासा नापांत याफना मंसाकरे याफना मंसाकरे याफना मंसाकरे Purina, tu masih
I know